que j'ai manqué quelque chose, que ça m'a peut-être forgé aujourd'hui pour dire non, je ne vais pas faire la même erreur, ou en tout cas, je ne m'aurais pas tiré sur les parents, ils ont toujours été là, quoi. Mais c'est un manque que j'avais et que je suis en train de combler avec mes enfants. Absolument. Et je pense que c'est humain. Quand on manque de quelque chose ou quand on a souffert de quelque chose, on essaie toujours de combler ce manque, de réparer ces mots, M-A-U-X, quand on devient adulte, quand on a pris le temps d'apprendre beaucoup de choses, d'apprendre de la vie. Et on essaie vraiment d'éradiquer tous ces mots pour éviter que les autres personnes qui nous entourent souffrent de cela. Je voulais avoir du temps, une présence. Moi, je sais que aujourd'hui, j'ai appris à fumer dans la rue. Le temps du travail, c'est le temps du travail, c'est pour les autres. Tout le reste, c'est pour ma famille.